Léag fachlann deireadh mhó a cuiteachadh. Tá sé na ciúnsaigh mar a bheith sé na léag fachlann bhun an leabhar léamhaí acinn. Féime sibh praicteasaigh na fachlann seo tóir túrsainn. Cuit, ach, agh. Cuiteachadh. Cuireadh comhdháil. Cuiteachadh. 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 Mícheal. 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 Mam-í. Mam-í. Mammy. Thuairt. Th-u-i-arta. Thuairt. Thuairt. List fiach léag na fachlann leith féin. Cuiteachadh. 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 Líam an bhachcail seo. Mícheal. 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 Líam an bhachcail seo. Mammy. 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 Líam an bhachcail seo. Thuairt. Thuairt. Thuairt.